Sosiedade sivíl konsidera aprezentasaun planu orsamentu tinan 2026 la iha transparénsia, tanba la iha diskusaun entre ministériu sira ho Ministériu Finansas. Daudaun ne'e ministériu sira aprezenta hela tetu orsamentu fiskál tinan 2026 ba Komité Revizaun Orsamentu, maibé iha aprezentasaun ne'e ministériu barak mak husu orsamentu adisionál tanba tetu inísiu ne'e ne'ebé Ministériu Finansas fó la sufisiente. Nune'e tuir Diretór Ezekutivu la'o hamutuk, prosesu elaborasaun ba orsamentu tinan 2024 la iha transparente no la iha preparasaun husi kada ministériu sira, tanba la iha diskusaun entre ministériu sira ho Ministériu Finansas hodi define programa prioridade sira. Iha deklarasaun estratéjia orsamentál ba 2026 ne'e, Ministériu Finansas envolve preokupasoens barak kona-ba ita-nia dependénsia esesivamente ba fundu petrolíferus. No ita-nia ekonomia kuaze depende ba orsamentu jerál Estadu kada tinan nian. Orsamentu jerál Estadu kada tinan ne'e mós maiór parte ne'e depende ba transferénsia fundu petrolíferus. Ita-nia preokupasaun iha deklarasaun estratéjia ne'e mós envolve poténsia ba rai naruk fiskál. Katak vida útil fundu petrolíferus ne'e sei remata iha períodu tinan 10 tuirmai. Entaun, preokupasaun sira barak iha ne'ebá, preokupasaun sira-ne'e mak Ministériu Finansas propoin atu redús tetu fiskál ne'e husi 2.2 ne'e ba to'o iha 1.8 mil milhões, 1.8 bilhões. Ida-ne'e Ministériu Finansas entende katak iha korte balun iha ministériu sira, ita hatene katak iha sirkulár orsamentál ne'ebé Ministériu Finansas hasai, no mós iha pakote fiskál ne'ebé Ministériu Finansas hasai ba kada ministériu sira, iha redusaun barak, redusaun balun ne'ebé sira fó. Maske nune'e, la'o hamutuk entende katak seidauk iha ezersísiu estruturál ida ne'ebé halo organiza ita-nia estrutura orsamentál ne'e ho rasionál liután. Seidauk to'o iha pontu ida. Aleinde ne'e, akademista Alfredo dos Santos hatete kada ministériu husu adisionál ba montante ne'ebé boot, maibé la iha planu retornu ida ne'ebé adekuadu, tanba ne'e akademista ne'e sujere ba xefe governu atu aloka de'it orsamentu ne'ebé boot ba ministériu ne'ebé bele fó retornu ba Estadu. Situasaun sira-ne'e normál. Bainhira orsamentu kada tinan ne'e tun ka sa'e ne'e depende ba situasaun ekonomia i depende ba parte seluk tan. Maibé ita kalau halo ba iha kada ministeriál ne'ebé ke husu ho montante boot, ha'u hanoin katak ita-nia konsentrasaun ba Orsamentu Jerál Estadu durante ne'e kan ita normalmente ita foti jerál de'it, ita seidauk iha fokus ba kada ministériu balun ne'ebé ke ita fiar katak sei fó retornu boot ba Estadu ka kofre Estadu, ita seidauk konsentra ka ita seidauk aloka ho montante boot ba iha ministériu sira ne'ebé ke ita bolu dehan produtivu. I ha'u hanoin katak durante ne'e ita-nia failansu ne'e iha parte ida-ne'e. Sosiedade sivíl la'o hamutuk sujere mós ba governu atu aumenta orsamentu ba setór importante sira ne'ebé bele hetan retornu ba Estadu, la'ós aumenta ba despeza sira ne'ebé gasta de'it ba han, viajen sira no sira seluk tan. Durante aprezentasaun iha Komité Revizaun Orsamentu, ministériu barak mak husu orsamentu adisionál ho objetivu atu selu saláriu funsionáriu kontratadu no mós implementa programa balun. Tetu fiskál tinan 2026 ne'ebé Ministériu Finansas fó sai ho montante biliaun 1.85. Juliana Maria, Dilma Suzeti, GMN.